Chungtu nisa hen lang. Din sa ute. Chungthum gu chin jong le, silung ka mung thei poi. Chungleng va bang cha a, leng thei, leng ki ma. Mitmu pha lou, gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hello, cha ve kan ni la. Hung hung zo na. Okay, okay. Ka tem. Na chen na gam, hung ko pai lo. Tuni ka lung zo poi, zan kho ka vah zo poi. Te thimi lo, awai lang zo na. Nang ngai nan gen leng thei. Sim u leng bang ka ma. Pha lou gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung zo nang ka tem, na chen na gam lung ko pai. One, two, three. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khung khung e. Mitmu pha lou gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung zo nang ka tem, na chen na gam lung to hoi lo. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khung khung e. Chiti, chiti khel la. Gol dei bulna, Nagaland gam jon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung zo nang ka tem, na chen na gam lung to hoi lo. Tuni ka lhung jou poi, jan kho ka vah jou poi. Video kan kap ngai. Nei hung he mo gol de. Nang ngai nan gen leng thei. Sim u leng bang ka ma. lou, bol dei bolna. Nagaland gamjon, Jesu miron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang, katem, nachenna gam, lungtup hoilou. Oh, chi kei mi bian e, ka mo. Chi na. Lim ni ka tamo hai. Wala pun ko hama. Chai, bu pun ho, nu te ho. Chia bu pun ho. Mi ijat in tam hen. Chia ho jang ko. Gol le pai tam jong le. Muna kanei thei lou. Nangma na um lou le. Ngengsi a khung khung e. Mitmu phah lou, bol dei bolna. Nagaland gamjon, Jesu miron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang, katem, nachenna gam, lungtup hoilou. Mi ijat in tam hen. Gol le pai tam jong le. Muna kanei thei lou. Nangma na um lou le. Ngengsi a khung khung e. Mitmu phah lou, bol dei bolna. Nagaland gamjon, Jesu miron, hin jui jui leng. Mi lang to gas ho la ka chi hon le. Hung hung jou nang, katem, nachenna gam, lungtup hoilou. Tuni kalhung jou poi, jan kho kavah jou poi, nang ngaina ngen leng thei. Abu hi atui to lo in camera hin leo. Chulanga ko be. Bol dei bolna. Nagaland gamjon, Jesu miron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang, katem, nachenna gam, lungtup hoilou. Chiang chu introduce o. Dang pa. As Thangcha Khongsai pa to. Bol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu miron, hin jui jui leng. Hung hung jou katem, lhasetna gam lungtup hoinu. Jingkah lang ka kap ta. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam jongle, muna kanei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a hung khol e. Lou gol dei bula, agaleng gam jon, jingse ni ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katem, lhasetna gam lungtup hoinu. Tuni kalhung jou poi, jan kho kavah jou poi, nei hung hemo gol dei. Nang ngaina gen leng thei, sim u leng bang kama. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gam jon, jingse ni ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katem, lhasetna gam lungtup hoinu. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam jongle. Phat homtu ding chu hile kei kahitan. Chuteng le program phat patna ding ahin, Pi Kimkhonem ama na kisah hin tin, lemna thusei dinga hi Pa Satkholen ana kigong in tin. Chuteng le houlimna hi insung miten hin nei in tin, anei jou teng le phat ong, anomchan houlimna phat hung in tin. Hichu chai teng le tuni hi pute phat khat aum in, pute phat, pute jong chu chikina phat mang ding chun akigong lang. Pute phat achai teng le vote of thanks, Pu Jampao ama ana kigong in tin. Phat khum khana le ankong taona hi Pu Jampu, Houbung Head Deacon, KBC ama ana kigong le phat ti. Mimal a phat chu hung kihom khan lou ding ti chu kan seidoh in tin. Phai nungsang hijongle lhamonna insung miten ankong asem nauva, ngailut kouna ana jatse hung kalsong ho jouse, Christa minin kangailutna salam kahin peuve. Kamin chule Thinkholun ahin. Hichea Thinkholun kajolpa toh chun be khat kahi lhon jeh in, insung mi hina hi contact kahin lah ding ahin. Abana chun kipatna taona jong hiti ma bang chu ahin. Chuteng le tunia houlim dinga phat hin thuma Nu Tingneilen ama jong ana kigong in tin. Chuteng le koitabang achom beh a houlim nom nei um a ahilouleh tuni kin toh kitoh a bol nom nei um a jongle kihetsah tou hitin. Tuin phat jouse ipatna ding uvin Pi Kimkhonem Pathen henga tao dingin ikou uve. Pakai, nei lungsetna rong le. Tuni kiti nikho, nikho sa le pe, kitu tu kilhona Pakai. Jingkah ni sum le hoi ta nei mu so pa. Nilhum kei a ka kimanchah nauva na Lhagao Theng uva. Tu phat na jong Pakai insung mite in Pakai tabang ta. O, thathang chunga hepa. Achaina hepa. An kong umkhomna ka nei na hin. Lungset tah mai in Pakai, nang hung lamkai in lang. Nang ka lah uva hung pang in lang Pakai. Ka kipat uva kipatna, ka kichai chan uva, Lhagao Theng in umpi uva. Program sung sese a na Lhagao Theng in umpi uva in. Chonset le thina kum lai ka baptism theng, ka e ka to uva. Hing jing ka Pakai, Jesu Christa min a ka tao uve. Amen. Tuin, welcome speech nei dingin Pa Sathulen, ama na kou u hite. Pathen loupina chang masapen hen lang. Tunia, ngailu uva, ka u ngailu uva, hung kalsong ho jouse, na phat mantam tah u nahin dalhah uva, tuni khoa, ka upa, Kosana kina, hung hatpi jiuvin, nabonchauvin kalimna, salam kahin bol e. Lemna thu ichan chu nau hitin. Abana hi insung mi phat thotho hi jeh chun, kahung ding thotho ding ahi jeh chun, aphat hi kilah peipei jing katin. Ka u Thinkhothang hi, ama toh kei, hinkho thusim kiti le, kana kipolna hon, hinkho kana mankhomna hon, themcha kaga seidoh nom in tuni kho hin. Moreh a ahung posting jou ahin, Moreh a pat ahin, ahung kidop hon in. Boina hahsatna tamtah kana nei jongle, insunga hi, ka upa u jal a hi suhthap ana hi. Hitichun, achapa, anina pa Thongminlal, Shillong a lekha sim in ahung um in. Hitichun ka u Dingboi toh kache uvin Shillong a. Hinkho hi kana mang khom uvin. Ahile, chomkhat jouvin, Moreh a pat in ahung doh tan, Matjang a hin ahung cheng tai. Hichea jong hin, kana kivop jing hon in, kihou u chala ti nei le, Kou Thangmang toh, kei toh, Kou Thangboi toh, kahung hi nung u hin, kei toh, Kou Thathang hi, kana ha kivop mama jing hon in, phai langa che ding hin tin, ahilai che ding hijongle, gari nei hung tolpi o, ati jin, gari kaga tolpi jin, kana kihon ji hon in, anopna hin tin dan ahijongle, kana thoh khom hon in tamtah. Tunia hiche dinmun a hung ding dingin kalungthim in aum thei mong mong poi. Ahile, gal ahung kipan tan, gal ahung thip dom phat in, nikhat hi in kou in, Boi, ahat toh, naloinu toh hung hon in, kihou ding khat um e tin, kaga che in ahile, naloi a khun, rasar khat ka fit in, chukun angin na vet kol ding ahi tin. Hitichun, rasar hi ken ka vet kol in. Saturday nisih le kahung ji hon in, audit kabol ji hon in. Hitichun, phat jouse hin kana kijatu ji hon in. Boina hin tin, nopna hijongle kana kijatu ji hon in. Ahile, an season ahung kipan dingin aum tan, tukum a hin. Go hung ju pan tan, go hung ju pan ding phat na hin, kakihou hon in, ipi ti ding tam, go hung ju le la, song la na gam kho kilut thei pon tin, ti ho kasei le. Akhuti ahile, an season sung sese chu kichol hitin. Hiche sunga chun crusher upgrade bol hitin. Loan la hite, kei min in loan la hite, tin, ama min a loan hi ngaito ding dinmun kaum hon. Ama hin Monday ni a hi toset ato ahin, Saturday, Sunday nilhah, Saturday nilhah kakihou hon. Plan tamtah asem in, plan tamtah anei in. Lifetime a ding ahi ati. Plan tamtah eisei pi. Chu jouse ban chun sei da tan katin details. Hiche plan tamtah asem ho hi, tuhin, keiho in aban kapoi, kalung akhan. Alo ji dan jong kahepon, sei di dan jong kahepon, ipi kalo dem ti jong kahepon. Hahsa chu kasa mama jing e. Langkhat a kagel le, kathang atom in, ahinla. Insung mi kakihounau chu, ithang u tan, ichan tom jongle, aphu kiti hi lah lou diu hi, Pathen in ngansi diu hi ti hi. Keiho insung kilona ahi. Ahinla, sapten, "We forgive, but we don't forget." Kangaidam uve, ahinla kahaimil thei pouve. Eikibolnau hi thina chung hijongle, chanlou lamai kibol hi. Hahsa kasa mama jingin, athi nin jong kei hi, afal a kache in, kahung kile lang ahi. Kahung kile langa, khomoi a lampi setna laitah ho kapha thu kaja ahi. Kho kamu tapon, ka gari hi hung leng leuva kahin tol ahi. Hung leng tho in, kanu hi akap in apeng jingin akicha vale. Kaga lhun ahin, akoma vel a koima nom poi. Kadei tauva ahile, achapang ho kamu in, ama jao vang pang am kati ahile, apang e, pang e ti phat uvin, kave le agari kamu tan, kahe tan kei vang. Kapeng jingin kei jong, kidang kasa vale. Kalunggel a umlou, hitin te ti jong, gel jong na kigel phalou. Ajeh chu, athi nikho in, kapu Thangpao in, asei tan. Ama hi kiveng, kiveng lou, kabol khel lou poi, ati jeng ahi. Vetsah lam khat in kasei in tin jong. Lou kiveng in, kiveng in, nachunga mi thilse bol nom um e kati le, ibola kakiveng dem ati, kiveng lou ahi. Gari jong, Bolero khat jong anei hi. Na car hi mang te hin, na Bolero jong mang in kati. Chomkhat chu Bolero amang in, ahinla. Pathen in agonpi nikho jong hin tin, hiche ni khel khel a, a car a tohset in atoh in. Kalhun ahin, window chu kadah down un ahile, amasanga tou teni chu, amel jong kana he tapon tin. Amel se behseh in kitha kiti jongle, kichat lom lom a, gimnei a kithat hi, kahinkho katoh masat pen ahi. Meitei gal jal khat nadou uvin, Meitei jal khat ithat uvin. Ahinla hichan gei melse lom lom in koima ithat poi. Ahin tunin Meitei ho sangin melse jon kithat uvin. Kapona in, kalai na in adam thei poi. Jan a kaimu thei pon, jingkah kathou le, kalungthim anom thei poi. Kahinkho anom thei mong mong poi, kibol dan hi. Pathen helou te, ani kale hong vang, tuni kho hi, kei jong, thi kati poi. Pasal cheh kihi. Kibol ding tile kibol ding hijeng ti lunggel kahi kei jong. Ahinla, Pathen, neite kihi jin, Pathen kangansei uvin. Hiche chun kalut in, o, mi katu in, ithou in e o, iba lai um nahim kati le, kalo le, alho hin neo khat hung pui. Kalo ngam tapon, kakhoi ngam tapon. Hiche chu kaum laitah chun, kanaote ho, chate ho hung lhung uvin, chujou uvin, police ho hung lhung uvin, KK ho hung lhung uvin. Hiti chun, morgue langa kapot tauvin. Ajole, hichan a chun, kau thu kasei. Hichan chu hisei in katin. Ajole, athi nunga, eikimohna pa hi, kalungdam theilouna pentah khat aumin. Adang danga angoh u chu khoh kasa pon, angoh ho jong, tuni kho hin, ahung jong um mai thei uvin tin ahiloule, aja jong nana ja mai thei uvin tin. Angoh ho chun, angoh ho jouse chu kin, ahipoi, ama min mona ahipoi katina ahipoi. Khat seh seh vang kajah nom lou khat aumin. Centenary gel khala ikingoh vang hi, ingoh khel mong mong uvin. Adih adih mong mong pon che vang hi. Atahsan lou uva ahile, kei koma, angoh ho chu hung uvin lang, hung dong chen uvin. Centenary gel ahal mong mong in ati uva ahile, meichang pen in katin ken. Ka upa sin. Athi nunga ibola di lou ham. Ahilou behseh jong sei da to. Akilom ding lou sei to. Thingnoi mi chu lama. Mi that ele ti le that. Thasah tong kho kasah lou pi chu. Athah lou jong le, atah le ti tong ngo ta. Kho kasah lou pi. Ipi jeh a Centenary Gate ha kong ma na ngo ha. Ha lang ngo ho chu tuni kho in ka koma hung uvin kati chu ke. Ko pa la um tapon. Na ngo lou chu ken mei chap pen in katin. Ahi nge nge le kei thing kati kati he tung poi. Ka lung dam thei poi. Ajole. Athat ho jong. Hung kiphong ho hin tin, mastermind hin tin, koi hi jong le. Abon cheh kei hesoh kei uvin insung miten. Abon cheh kei A to Z, details a kahet u hi. Ahinla, keihon mai macha bol pouving katin, Pathen ka ngansi u hin, Pathen in. Adei bang tah in vai nong tin achung uva. Thu tan tahen ti chu. Naopa hina, tunia. Kasei thei chan hichan chu hin tin, sei khel ma ngaidam te kipah e. Seipa in katin, kanu te hon, kan simna dungjuiyin khat khat in, ama hung lou, atahsa hung lha lou hung ta ahile, representative ma hung lou uva le hung ding lou hitin, ahung lou ahile, la, hol le kan, a-in a che thei hijongle kiche intin, hiti chun kibol tan tin, kasei ma bangin representative ma hung ho, hung kha i um uva hijongle lungset tah a hung dingdoh diu hin tin, hin pan ding in katin. Amasapen a dingin KNO sunga dinga, atolkhompi ho, amasapen in, MC a Pu German, ahung a le, ama hung lou a jongle, representative ahung a le, Pu German. Hung lou. Ala thei ding do. Aum talou ahile, abana, Pu Hethong, KNF Samuel a. Aum kit lou ahile, Pu Khaikam, KLA. Aum talou ahile, um a. Pu Songkhanlen, Usra. Abanin Pu Seipu, Utla. Aumlou ahile, Pu Thangpi, KNLF. Aum kit lou ahile, Pu Thangboi Kom, UKRA. Abanin Pu Thongsei, Zogam. Aumlou ahile, Pu Lhanpui, HNA. Aum kit lou ahile, Pu Momo Maring, Amla. Hichan chu KNO sunga lamkai lubo ho hung ding tin, abana KNA, KNO, KNA a dinga, Pu PS Haokip, President. Abanin Pu Letpulun. Abanin Pu Peter. Bol, kikap da tu te. Anin Pu John Paukam. Pu Thangsei. Talou le abana, chi civil langa ana kiboppi ho, nampi natong ho mama. Masapen a dingin Pu Lamle, Pu Robert Thangpau, Pu Boiler, Pu Thanglal, Pu Lelin Khupon, bana Pu Sonkhulun, Hichan chu nam langa khat ho hin tua hi aloi apai mong mong a kingailutpi, apa toh ana kibop jing phat sea, boina hahsatna hihen lang, nopmi dan hijongle, ana kikamboppi jing, aloi apai phabep, kahet lou jong um kha mai thei tin hijongle, kahet kham kham uvin, aloi apai, nam sunga hihen lang, ahilouleh haosa upa hihen lang, ahilouleh milham mei mei hijongle, kapa toh kingailu tah a hinkho namang ho, khat khat in hin kou inge katin. Amasapen a dingin Pu Mangkhogin Gothol. Umlou ahile Pu Thangminlen Khongsai. Abana Pu Samuel Anjalenphai, Haosapu. Ahung lhung chet e. Abana Pu Ngamthong Ngaloimol. Abana Pu JK Haokip. Lim, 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 khunga ta. Abana Pu Lalboi, Misao Lhabang, Haosapu. Abana Pu Kamlalngai. Lhabang Haosapu ham. Lim lau. Pu Kamlalngai. Abana Pu Hemmang. Pu Semlun. Pa Semlun a jong pi tha tu tu. Lim ka. Kai khou, ke hou pu. Bana Pu Seiboi More. Pu Lunkhulen. Aban Pu Sesei Lhabom. Abanin Pu Letkhohou, Chief of Lambulane. Kung hilong. Apaneo. Pu Letkho paneo na. Ama thang. Songpao, Bengjang. Abana Pu Seikholen. Pu Tongthang. Abana Pu Lunkholal. Abana Pu Jangminlal, Phailen. Abana Pi S Lhingboi. Ita hai kibol lou ding hi na. Ding tau, ding tau, Lin. Abana Pu Lelal, Pu Khaipao chapa. Ahile Pu Hentinlal. Abana Pu Iron Seikholen, KNA. Abana Pu Iron Thangboi, MC. Abana Pu Letkhogin. Pu Thongmang. Abana Pu Bruce Mangneo. Pu Maila. Lim kam. Seipi tang a. Abana Pu Sonboi, USB. Abana Pu Thangpao, Chief of Matiang. Abana Pu Letzamang, MLA, Henglep Constituency. Um talou a le hicheng chu aloi apai hoa ini hop doh hin tin in jou a. Ha? Ama toh khompi ho na. Ha? Ama toh khompi ho, Thangsei. Thangsei Touthang. An jou a, abul langa kan sei ho, ahung thei lou khat le ni aum jeh in, chulanga, abul a pan in phat sei kit ing katin. Chu hi kan tik man hin koi koi a ka pi doh ta. Pu Thangsei. Pu Thangsei a, pi nai, pi nai. Abana CSO ho hung kal sung sung in, CSO langa tu chunga, bui ni a kipat a, tuni chan gei a hin buipi jing u. Athina mun u hihen lang, morgue a hihen lang, hospital sunga, ahilou le in mun chan gei a ini buipi ho, masapen a dingin. CSO langa masapen a dingin KKL General Headquarter. KKL Thangting Block. Abana KKL Tuibong Block. Abana KSO General Headquarter. Abana KSO Churachandpur. Abana Kuki Inpi Manipur. Kuki Inpi Churachandpur. Abana TACA, Thangting Area Chief Association. Torbung Area Chief Association, TACA noiya kikhai ho, Torbung Area. Kap da ta ta na. Hichan chu CSO langa hung kibol hin tin, abana, anjo a kamin sim lha la, ahung thah khat aum in, Pu Seiboi More. Lungset tah in hung dingdoh peh le phante. Abana hin, tuchung boina, hahsatna jat chom chom a kithopi tamtah um jongle, amaho hi thise, melse tah a thi ahi jeh uvin koimacha alungthang man jong umlou, hitia chu, melse tah a um ahi jeh uvin, chulai a, in iboipi ho, kapa lou boipi ho, mong a hin, gari sunga kona in idoppi ho ahin, chule amun mun a, hitia chu, a-ui athang a, in ilheipi ho, KKL sunga, hihen lang hoilai lai a hijongle khat khat in hin kou in katin lungset tah in, ahithei le, kan kou le hung dingdoh uvin lang nangho sese, nabonchauvin, nasilpeh ding katin lim jong kila khom leu hen ti chu, deisah ahi jeh in, akhatna a, Robinson. Bana, Veven. Bana, Malsom. Bana, Kamminlen. Abana, Pauneiho. Abana, Thangminlen. Abana, Seikhomang. Abana, Manggou. Jangkholun jong na. Ha? Jangkholun jong lo na. Aban kit na, athi mong a um jing lai in, in mun lang hihen lang, mong lang hijongle hitia chu mipi, iboi jing lai uvin hiche langa hin mipi achol gim ho dingin, aloi apai, akibotpi, themkhat in, mipi neh dingin gan khat in ichohpeh uvin, akivui ni masang chun chulai mun a hin mi kithat in mipi in ivahpeh u, aloi apai ho, khat khat in hin kou kit ing katin amaho jong aum uva ahile lungset tah a, hilanga hung dingdoh dingin kahin teuvin, akhatna Pu Manglun Haokip. Bana Pu T Jangkhulal. Pu Seikhopenlal, because Lim kang na. Pa Mangtinthang. Abana Pa Semkholal Zou. Pa Mangtinthang Haokip. Chaina keiya Pa Lunminlen. Abana ahung jong thah jong in la lai du. Achaina langa ana kibol le phading dan ahi. Mi ana kisuhkeh masang uva chu ana kibol hi hin. Anjou le ahung lou sese hi, phat chai kon lang le khatvei hin thah kou kit ing katin tua, achaina kei dingin, hiche lai in muna, kapa ana umpi, KNA chapang ho ti mai ing katin cadre ho, hiche lai in muna um ho. Boncha kei in lungset tah in hilanga hung dingdoh pi le phante. Amin u hin sei ing katin, Jangkholen, Seigoumang, Renminthang, Lallenchung, Pautinngam, Honkulum, Khaiminthang, Jangminthang, Nunjelthang. Hichan chu phut khat na dinga kahin hopdoh hintin, anjou chomcha khat jou le program hung che chen tin khatvei hung thah ding, dingdoh in katin, ahung lhung nailou jong khat le ni ahung jeh in, anjou le tua kakou lou sese, ana um man lou sese in thah kou in katin. Chuchu hin, hintin in neite phatna kahin seidoh, kahin bol thei sin. Aban kasei nom ho hin jou katin doh phat le, hin be la kit tang kate. Abana kasei nom neocha khat, kasei lou le kho khat lou le. Pute phat um ding ahi jeh in, ka haosapu, haosa ahi tiu hilouvin keiho dinga hi kahung kondoh nau kapu mong mong ahi jeh in, anjou le, kapu in lungset tah a tute ho kahung taona nom u chu, ahithei dinga hile tute ho hi jan ni in jong kasei tan, thise muisia thingan tabang ahiuvin kapate ho hi. Hijeh hin lungset tah in hitabang katoh kit louna diuvin, Pathen koma phattheina neithumpeh leu chun, ti chu kapu pa koma kahung taonau hintin, tu kadia dinga kasei nom hichan chu hitante, kipah e. Athi ni apat, akivui ni tu chan chu, nasei chai ta. Ken vang tuni hin ka u chanchin ho hi sei pong kate. Jasuh kei ta. Avel vel a sei ding, nungchang na sa hin na. Hijeh chun sei jong sei da tau kate. Aphatna jong iheuvin, asetna jong iheuvin, abol thei hi, abol mo hi soh kei ta. Jan in jong isei uvin, khat in jong isei uvin, Lamka lang hospital mong a imna jong isei uvin, imna jong isei, amun mun a isei ta. Hichu hin tin, kei hi, ihelou jong nom maithei, introduce jong kibol dan kate, helou lou jou le ning kidoh thei uve. Hijeh chun nikhat ni kachapan jong asei tai. Kimoh soso jong, kiso ngam talou. Introduce jong kibol ngam talou. Jou khat le. Jou le Ngaminthang in, Ngaminthang hi anom helou jong nom. Kei jong a itupa Ngaminthang in. Kapu tha kisau chu nang chu thi le chun pha ding e ti. Ati a ti na. Chat ni kama lou hi le. Hithei le kakipah na. Pathen thu lou ni. Kauthen Khullen thin jong, Kauthen Khullen na kisei le hiti tabanga thal le ma thi mama hin. Government sepai, Manipur government sepai a khat na. Alung kimu ni, mo, Imphal a RIMS a mo ngan pui ni. Ei jang, i bou jang na mo mo, agu, aga la kithin ka, chu mi la kikah lou vang a. Nei le kani te khat na um khat nei. O boy, nang na thi sang ding Thangmang thi le, ka koma ka pui na. Ka be de lou le, ding doh de lou le, kani chu kai doh dem ka het lou, ka pat ka chu. Khonunga ka gel a di dan. Ati, ati chu. Tuni nga min theng ni ho be kit. Ka hin sot le ka thi va dam ka he ko. Ti chu hin, ka u teni chu, hichi chu hin na. Achom lam pen a ka u teni dinmun ta te ken chu. Ti chu hin, program in kiman nau jong hi, ni nga lang, nikho jong ka het ta lou ti, yo a chu tuni, tuni tam ta ka doh le le na lai. Friday ta ti. Ni nga lang ka sim le, ni nga lang thing ahi tai. Chule khosung jong hi, phailei bol lai ta. Keiho khu di hi 70%, 80% vel phailei lou natong mi kahi. Khosung mi ho jong hin ei ngailou uvin, asun umlou, ajan umlou, tu le nao te hon jong, tu le cha te ho be le, pi te hon le ei ngailou uvin na. Tuni chan a, ei ka boi e, ka lou jong chang ka theng nai poi, ei ka lou jong ka khoi nai poi, tin lou hin, chule hospital a ni boipi loi, in a ni boipi ho loi, ho jouse chu. Ni nga chan in boipi khosung mi ho, natoh natham a kho e ti lou a, nangho nei boipi u, ho hi ka gel lai le ding lou thei kahi poi ta chu ka hung na hin na. Chu hin ka sei nom chule ka maban va jong, hitabang dinmun kan to ding u ham ti jong ka he poi. Jua ka sei, Kauthen Khullen le Ngaminthang, athi chunga example ka pe, jua Ngaminthang hon example ka pe chu hi jing ahi. Hichu tabang chu kahi bou na. Tuni amani jong ding, hile chu hung nom ni kei ka din jeh ahi ha ahi. Chu, nahon jong na umna mun cheh, insung cheh jong, taona hen lang ahilou le, organization langa organization chan khompi, lamkai chan khompi, ama ban um talou tia jong, nin neglect lou ding o. Insung kivaihomna hen lang, ipi lampang hen lang, ipi pi jong le, ama um lai tabang banga, i kingailut nau le, i kilungset nau hi i suhtan lou ding uva chu. He sei thei jong le chan chu tante sei ve da tang ka kipah. Tunia houlim dinga phat, hin thuma masapen in Nu Tingneilin. Ama hi phat na piu tin, ama kichei chei le Ngaloi haosapu jong chu gonsan nom in lang, na chun phat te. Phat hoi le, phat le chang, phat pha eipeu. Eisempau Pa Pathen chu amasapen in thangvahna pe masa u hitin. Tuni nikho a phat chomcha kahin thumna hi, kei hi kasei them in, ahilouleh kabol thei tina thu ahipon, thil umchan jeh, thil hi abul ihet lou ahile na, hithei lou ahi jeh chun keiho hi tua thathang te hi ti mai tang katin, khosung veng sung khat na hung in khat na na kikai khom, insung khat tobanga asepha na kium khom ahi jeh chun, ahung kipatna dan chu Thenkhothang jeh a tunia ngailu, insung mi ngailu ho jouse koma kaga seinom. Chule insung mite ho jong hi tuni hi akisuhkim nau hi intin, sah le lhanga mun gamla tah tah um ngen ahiuvin, jing nikho, thai nikho le hitobang phat jong hi um kit talou dingin kagel in ahile, insunga hi lhahsamna ham ahilou ahile thil abul ahung kipatna ho hi halcha khat hi eingah le lih vel a halcha kasei nom aum jeh a chu phat kahin thum e ti chu kahin sei intin. Matijang kho a ana kicheng a, heta chu ase apha a ana kikop khom a, ana kium. Thenkhothang ho jong hi apen masang uva keiho Matijang a ana um kahi tauvin. Apenna anu hi haosate mong mong, haosate chanu lah a atahpen, U Hatkholing ahin, hiti chu ana hi in, haosate chanu lai lai chu Kousu Thong toh hung kicheng a, hitobang a hi, Insung bi in neocha khat in hiche lentol sahkhun na cheng uvin. Tichun toh le tham ima jouse hi genthei tah in, Gauhat khu jong hin gentheina tampi ana thoh in. Cha ahin nei nai le achate ahung kinong in, achate atahpen hi Ngaijahat ahin, Ngaijahat le Ngaijahat thusim nite adang ho vang, Tinnu ho loi vangset umtah in Mong Kholing ana bei tan, adang ho vang min phah pong katin tunia kasei nom chu. Nite aloupi dan le Ngaijahat thusim hi chakhat kasei nom e. Anunga amasanga pat na hi nunga hinkho jong amang pon ama hi. Insunga achate, anaote ho hi neocha cha ahiuvin, houin ahung kai jongle ahoi aphan jong akivan pon. Ahilou ahile nikho khat beh jong chu loi le gol toh nop tah a hinkho man ding thei ho hi ama a dinga hi ana umlou, insung khohsahna, insung vekol chu ama ana hi in, kasei khel lou ding ahi. Satkholal le Mongkholing amaho loi vang hi ana puhkhah lou mai te. Adang adang sese hi Ngaijahat tungtuna kibang, apha sama kibang lou hi umpon te kati nom e na. Hiche jeh chun Thinkhothang ahung pengin, ahile abana Thinkholun amani hi Meitei thusei le phaikop ti tang te na, apengkhom ahi lhonin. Hiche ahin insung lah genthei hahsa ahin, niseh a natong loukon vaikon ahi jeh chun, Thinkhothang le Thinkholun hi nu noitui jong kham jou lou, hitia chu, Nepali ho bongnoi hi alahpeh uva, Kousuthong hin akah kah le hin apuna hi lhakhat jou, lhani jou le hitia hi sum hi ape jin. Hitobang tah a chu amin hon jong hi Thinkholun, Thinkhothang, Pathen min lou ahi kit nalai set lhonin, ipi itile Thinkholun ahin, Thinkhothang ahin, Pathen min lou hon ahin, athina hon hi lainat aumin, nikhat nini thu ahipon, ani ani a hapta lut in mi jouse an ne mo tui don mon akiumin, lunggimna nasatah ana kitoh in, Thathang chung sehseh ahipon, Lulun chunga jong chu akhutima ahin, hiche hi halcha khat katahlah nom chu insung ahin, tuni hin, tuhin inaopau, ichapau, isopipau, Thathang in eidalhau hen lang hijongle, insunga hi, anunga hi, chate naote ho kitoh tah a hinkho man ding hi kanom mama jingin, hinlai sunga hi ikilungset lou ahile thi nunga ibol thei imacha umpoi. Kanao kalung nasa nalom lom e nang chu tia pon khat iga khu a ika tilou chu bol thei kinei lou hi chu. Hiti hijeh a chu damlai sunga hi, akoi akoi hi kilungset tah in hinkho hi mang u hitin, tuchung Thathang umlou hi, kibou tamna ahilou ahile Pathen suhmilna hilou dingin, Pathen Lhagao in athah beh in insunga hin vai hin hom hen ti jong chu kaga seinom ahin, nasuhmil lou hel ding u kanaote, adehset in moute ho kaseinom in, Thongjathang jinu hin, Thongminlal ji ahin, moute ho jouse na, hiche ho jouse hin, insung thusim hi heu jongle chun, naha hetlou maithei, nangho pen masang peh thu kisei ahin, kahung kipatna hi hoilai a hung kipan kahi jeh a, itobang insung ham ti hi nahet uva, ahilouleh, kanu, kapa chu kon ana vetsui a, koi anglum a naseilen ham ti athah beh in geldoh ute ti chu kanom in, numei se hijongle, Ngaijahat hi kapahcha mama jingin, tuni chan geiyin ama hi Pathen in, Pathen ahe in, umchan dan akihe in, tuni chan hin Ngaijahat hi akhuti akhati ti koima chan a aseipon, ama jonna langa jong, chanu chapa ahingin, achate jong, dan thengin hoitah in alha in, hitichun inchen louchen lama jong koima otcha lou helin hinkho amangin, anungsang insunga hin, chate naote, moute hon, kaninu, nati diu, nalungset diu, doh le, ikhat na nanei jing diu ahi ti hi. Nani nu hi nahin lhaset sah u le vang chu, vangsetna nato diu ahi ti hi na. Kasei nom in adang ho tamtah vang chu seipoi katin, anaote ho jong tamtah um uve. Hijongle amaho chu lungkhah pon katin, mi unu pen ahin, unu pen ahi toh dungjuiyin, khosung hihen lang, insung hihen lang, nu le pa hitale, lung ana toh in, ama hi, kasei ma banga chun a shortcut shortcut a kahin sei chop ahin na, hethem u hitin, naote ho jouse jong hi, numei ho hi, sei tale, aphung channa jouse va, hiti chun ama ama hitheina ding cheh in cha le naote ho, khoukhah a hita chu ana um mi ahiuvin, apasal lang hi isei ahile. Jangkho ho ahin, Jangkho ho vang chu kei jong kache poi, ama mun chom a Kangpokpi langa gathi ahi jeh chun, Satkholal ahin, Thenkhothang ahin, Thenkholun ahin. Hitabang tah a insung ji le cha dalhah phat louva, u lou pa lou tobanga chate hinkho ana um ho hi kavet le kalai ana in, tu jong hin, Thathang in adalhah naosen kho he nailou na. Hiche ho bang khu ahinkho ding ho khu igel a hile lainat a um a, um jing ahin. Mite ho hin tunia chekhom a laina a, insung ngailu a chekhom ho jouse hin hetpi jing u hitin. Chule anu Pari in jong hoitah in atehpi in itobang hinkho ana to ham, ti chu aning kah jong seipou hitin, achate hita hi ana kol ahile, ken jong kachate hi, iti kakol a, iti katai kakigah ding ham ti hi ama jong, hiche chu lungthim chu nei hen lang hile ti jong chu katilkhouna nom ahin, insung a hin Thathang umlou hi, lhahsamna neipou hitin, insung mi jouse kingailutna le kilungsetna in nei jo hitin, Pa Pathen in chulai insung hi vangphatna hin pe hen lang, tu tobang itona achaina hita hen ti chu kasei nom ahi, kakipah e, seikhel seival kingaidam taute. Atamjon nahet lou diu ahi, naloimu haosapa Ngamthong chu kahi. Ahile, hiti a chulai a tua hi hung dingdoh kahi, nakiti ahile, Thangboi toh hin ana kihetna sot tan. Hijeh chun Thangboi hin, keu, i veng sung uva hin, karasa khat ka fit nom in, gamle len lou chakhat, karasa fit na kham mei mei ding ipi nati. Ipi khoh ding ham kati le, ansu, ansu, ansu ahile, len pi ka ansu lou tan. Kaseina sang hana len lou ansu ta. Tia kipe tala lou chu, nadei dan dan a nabol ding tan katai. Len pi ka pe doh kit nai. Ahile phat ni ahung che, ahung che kit in ahile, tuhin Thangboi hi kei sei jong ada lam kahepon. Aman asei jouse jong kei kada khapon. Hijeh chun keini u chu kikah hi. Ahita hi, ka kang kikop tou ding jeng te ahi jeh chun tuni hin manga mate a hung dei umlou tah, i chung uva thil hung lhun tah jeh in koima kingoh thei tapon. Eiho Christian te dinga chu, Pathen program ahi tia ilah u tilou chu bol ding akihe tapon. Hijeh chun, phat chomkhat jou hin keu gam neipe be kit be hin. Ajeh chu, crusher la kifit jou ta, chuteng le sah langa farm lentah a kibol. Thangboi hi akihol dan dan hi tia nom ahi. Khangkhu mei mei jong asanga sim atu. Thingthupi jong, jongpha jong, kei koma IED mei mei jong hi bora ni ala a khat. Ichan geiya chu kibul khat ahi jeh chun, Tunia eidalhah pau hi, ka puna lheh jingin hiong. Ipi chu te jong le, tuni hin, eidalha te jong le, anunga kivaihop ding dan hi, kivaihop chen mama ngai dingin poimo kasa in, hijeh chun Thangboi in eidalhah pi ho, leilanga gou Pathen phattheiboh achanna, gou ho loi hi phatah kei chacha a, kinah kibouna umlou beh a, inchen semdohna inei diu ahi ti jong hi, kahin seidoh nomin, adalhah athi achate ho, chuteng le inko sopi u le nao ho, kihouto dil dil a inchen hi phatea isem khom diu ahi ti hi, tunia kha kaseidoh nom ahin, chule Thangboi hi mi pha mong mong ahi. Mi chun ati ti in tunai lam cha jong hin, huvin kasauvin, kahuvin sa u khu, neilou ngalou ati hi ding chun, ahipoi. Thangboi koma kache mong mong te, ipi a idon mong mong ham kati. Thangboi koma hi nikhat chu kahung u le, keu, huvin sahna a thing jouse kapohdoh ding ahi ati. Thing adolkal jouse pohdoh pi nei le, kakipah mama jeng uvin. Hichun tuni jong hin building, church building committee ho loi jong pon khat beh ikhu diu ahi, tia chu kahung kithulhuh ahin, chujong chu anjou le kahin khu diu, kahin pe diu hin tin, chule keima authority khosung hina in jong pon khat kape nomin. Ajeh chu, Thangboi hin naloi a hi chenju jong ahom. Hiche chenju ahom ni hin heu, ipi pi jong le kanao, Sathulian mina, chenju kangom ahi, ati. Hijeh chun, tuni jong hin, Sathulian ahin, chuteng le, Thangboi ahin, naloi kum mi bep ma, kana gel khat ahi jeh chun tuni hin, kho kasa lheh jengin. Chutah le, agam hi thumvei pansa kape e. Athumvei na a hi, Thangboi, tuvangin phatalou ding ham mo na kati le, ama ani ja lulu la chi. Akihet na hi he. Aban kan dei ding jong le, aphat lou jeng bol na. Thumvei pansa a gam hi kape. Asei jouse a kape. Hichun achaina penpen hin, ahipoi Thangboi, ipi pi jong le, achaina ding mong mong khat in, lekha khat najih, jih tai, kati in, Sathulian koma, nadei dan tah in lekha khat jih in lang kati le, aman ukil ho khat akihetpi umin, court si a lekha khat, khat cha an jih. Hiche a chu punin Thangboi in heu. Tua gam sese khu Pari mina ibol ding, Pari mina sale deed kape. Chu jouse kangaito ahile, kho kasa lheh jengin. Khatvei June tarik 22 chu keini ucha kakihou na hon last ahitai. Ajeh chu, Thangboi, aban jong khu in kite hovin adeicha e. Hijeh chun hung in lang, gamgi chu isuhtoh hana, ahina dingin khatvei gamgi eini ucha ni gattu te hi kati le heu. Tu hapta sung hi phailei boi kit a kaboipi ahin, tu hapta sung hi kan chai chai le hapta kit le kahung ngon le hin, hiche phat le gamgi hi gattu te hi, ati in. Ahi chu kinga ahile tuhin, Hichan gamgam ilhun kum in ahile, kho kasa lheh jengin, phat chesa nung kou thei lai tapon. Kei chun, Thangboi, kapu ta na koi khat na ipi na bol hia, phai dia kakiboi na hin kati le. Kachin la khu, akitu. Keima dei gam ta katu lou ahile, kanop thei lou chu atin. Pai, pai. Changpang tung ding nai chu na. Abon bol na kitan kati. Ahile, phai le jong chu, napa in, ana lam ham, ahilou le, ipi ti ham kati, hoi lama, kapa in imacha dalhah pi pouve. Keiman kachoh e. Chule Thangboi kipa um le sei, phai le jong in alam doh a. In le lou jong, datchet nan in alam doh a, ijeh in pasal nahi, pasal mong mong nahi ti. Pate in phai le jong chu, in sutu in lang, khuchi jou tah le, khatvei hung doh in lang, ti ne kati. Ahile masangin khatvei laiya thal ahung ding e ati. Hichong chun Phailen haosapu toh kaga set ka. Sa ser sagi kachoh hanin, kaga set ka hanin. Thangboi, ken kana sei chu. Thil pha mong mong a la, na kimin pha. Thilse, nam sunga thilse hung soh po po le, na kimin pha le le, ipi ti mong mong ham. Adih dih he, adih lou lou ham chu kahe tapoi. Hijongle, na kigen jep angai e. Sa lama jong hung hung e. Kati e, kei chu. Kigen khel a chu Pathen in i umpi diu ahi. Kati a, na kigen lou ahile, WhatsApp lah dung, media lah dung kivet le, thil phalou khat na um le, na min kipah ta le le, na hina ham, na hilouna ham, na kihe poi, sei ka lung acheh behseh jeng e, kati jeng e. Hichan gei chun, kabol in ken, kagen a cha na chat ve. Hichu, Sir Khulen a, koma jong hi. Len, gari ho, nu ho hi, khosung langa nan koi ngam mai tam kati je, chomkhat dam chu. Ipi ti mo he o ti. Athum dan hi, kalung anom ji hi ve, kati je. Ahile ka u in call ta ding e, ta u call le, na thu bi ve ta, na koi ko. Kum sa, pe pe ta mo ti na he ti. O, ko ti le. Ama olmo hin na le. In, i olmo pi thu hin, i deisah thu hin, ama olmo hin na lung la kho he ta chu kan um ahi. Hichan geiya chu Thangboi te jong hin, kana kikop nau le, keini u che kikah a, kana kihouna hon chu, June tarik 24 ni a chu, kana kihouna hon chu, akichai ta jeh in, ka puna mama jeng in, ka lona jeh um pon, insung che kei jong le, tunia chaina ka sei jong chu, Tinnu, Singhutin ahin, chuteng le pa ding ahin, na u cha hon in, ajou le, insa in hang vetjui thei dingin hung un hon in, ti hi, achaina ka seidoh nom ahi, hiche toh kilhon chun tuhin, committee langa khu, khosung langa lang committee lang hijongle, Minlun ahin, chuteng le Thangboi ahin, pon chu hin chai uvin lang, Lhingkhutin, na, Tinnu, hung in lang, pon khat kahin silpi nom in. Hung hen lang chule, khat pen hi pari ka silpi diu. Ani nia chu thakhat ahi tina. Hijeh chun, kahin silpi ding u hi, tunung tuma le inchen, louchen, na kisemtup na diu le, na kihoutup na hon dinga, nangni ucha kikah a, koimacha kigol lut thei lou a, hui jang chang pot lou a, na kihoutup hon ahi ti hi ka seidoh nom ahi. Chuteng tun pari hung in lang, che hi, na hoi. Pungai. Pari lang ang. Che che on. Jing vale, tu kanen kap de ha. Chong ka jao de. Ama Church Building Committee Secretary hi kit chu. Building chu na. Hale, ready, one, two, three. Hale, we have one, two, three. Hale. Ka kipah uve. Keiho, na loi mo na pat na, kan bol diu, kan bol thei chan chan chu hin tin, maban ti nong le i dam vai le, Pari ahin, Triputin ahin, khatvei, na loi a nong doh ham le. Mai jouse, i kihouto diu ahi, ti jong hi ka seidoh nom in, lungneo pou te. Athi ni in Saikul in heu. Ka rasa jong hi, i kilo di tam ka lung adong. Lungneo hi. Bichom mi na chun na lungneo lou de. I bol diu ahi. Tho thei a kitho diu. I bol diu ahi. Lungneo lou de hi. Ibola kilungneo min. Nei le nga tampi i lamdoh pi tauva. Chu hi chu. Hiche jeh a chu ibola i lungneo diu ham. I continue diu ahi. Hiche chu lungneo hi katin. Saikul in jong ka houpi in. Chule, Pari ahin, Triputin ahin, i mu hon in, i koi hon in, a kap hon in. Lungneo lou ding ahi, lungneo lou ding ahi. Eiho apatna i pouve. Eiho masanga mi tampi, eiho tabang banga mi tampi i um e. Amaho jong, kisemto chan uva, insunga kivaihomto chan uva, apauvin adalhah khohsa lou peh a, hinkho inchen a kitousen thei u jal jal uva, um mi tampi um ahi. Eiho hi apatna i pouve. Eiho masanga um tampi um ahi. Hichun lungneo pou te. Ahin, i vaihom thei lou vai le eiho ding ahi. I vaihom thei vai jong le eiho ding ahi ti pa hi. Achaina ka seidoh nom ahi. Seikhel lam le kingaidam u tin, chang khat chan nei sei kha u, athunei pa ni boncha le than pa te bu pi ta hen. Ka kipah e, ka kipah e. I kipat lam u chun amathouna in tuhin avaigei kigo kit in. Hijeh chun tuhin, houlim achaina ti tau tin. Pute phat ana piu hitin. Chuteng le tunia vote of thanks Pu Jampao ama jong ana kiging jing in tin. Tuhin pute phat ana piu te. Amasapen in aum talou tupa Thinkhothang insung mite, Hosanna Kingon ahin neina chung uva, aloi ngai, agol ngai, apute, apite, atute, achate ho, ip le hetsahna ahin neinau toh kilhonna, ilungthim uva, ngailutna le kotona nei thei dinga eikoi pau, ihung kalson theina diu lunggel eihin pe pau Pathen loupina kahin pe masapen in. Chule tuni nikhoa hung kalsong jouse, pupa hina keu hilouvin, akhosunga hitabang khosa hangtang kibolna a, program lolhin theisah tua nahung pan jiuvin, haosa hina in kajanau salam kahin peuvin ahi. Nidang in jong ni li lang ahung che tan, isei nom ngansen tampi um jongle, ini sei tauve. Tun jong Thinkhothang hi ngailutna ho, lungsetna ho sei leu hen, sei di kivat lou ahi, sei di tang lou di. Tuni nikhoa pute phatna eidingdohsah u hi kakiphatlamna lentah kaphongdoh e. Ajeh chu aloi ngaitah ho, a organization chanpi ho, lam lamkai adang dang CSO leader ho hin, adang dang jousen jong, ita apupa kom ngeingei a chenga, hitabanga hi athisah ham ti question jong tampi tah kamu. Kamu in, ibol jong ibol diu, bol hen ti chu. keima kakichan jo in, keima lhinlelna le keima boltheina in aphah jou lou jeh ahi joi ti pa hi kaseidoh nom in, insung mite hin, sah le lhanga, jing le koma, kaloi le paite ho koma ngaidam kahin thum, kahin seidoh nom in, chule second question kaneh pen chu, ipi dinga Thingkhothang chu khuche laiya chu kosa che khalkhal ham ati. Ken kasei chu, Thingkhothang chu kosa che ding dol ahi. Nampi lamkai khat ahi chu, lamkai hina chu, a powers a function thei le, a duties jong chu a function ding. Akhuti le duty a function thei le, ipi dinga security, gari kara, guards ti ho asei. Hiche matter chu keiya patna source umlou ahi. Hiche idonbut thei diu chu, atohkhompi organization. Chule ama idoh thei ama um talou jeh a chun a, ama toh organization kikah lou ahi jeh chun, kei koma hiche chu nei dong ta hih uvin. Hiche kani donbutna ahi jeng in. Hiche khat chu ahin, tuni nikho hin kakipah e. Hijeh chu katupa ngailu atam in, khoto atam in, adam lai nikhon jong angailu, aman jong mi ngailu ji, mi hepi ji, mi hou dan, mi bol dan athem in. Ama jal in jong kamaipahna tamtah aum in, kalolhinna tamtah aum in. Tuni nikho hi, hiche jeh chun aloi le pai, angailu jing ho tua jong ingailut u be uva, ama um talou ahi jeh chun apanmun ding hi ong e. Khosung vengsung lang ama jal a hi itoi ha mama, iding ha mama, lhangsung vengsung lang iven doh u ahi ti pa hi kaseidoh nom in, euna le ipi ham, khat in nikoi hih uvin lang, ama aumlou jongle keiho kaum nave, keiho kadin diu ahi ti nei donbut thei uvin lang, hileu chun ti chu kaseidoh nom in, tun jong insung mite koma kaseidoh nom chu, ama um ta hijongle kei kaum e kati chu, janin jong upa hinan kosa kabol in, kosa kabolna chu mai jong insung mite tute koma sacrifice kakibol e. Ama um hi hala kei kaum nai. Lung kati. Chuche chu jousen tute ho phattheibohna ahin thum u. Kei in phatthei kaboh ho chu blackboard a abol diu dan, atoh diu dan kasei masatna, atoh diu le chuphat le blessing kapeh pa ahi chu. Hiche jeh chun hilai mun a hin, lhangpi jal a hin, athuchang jong chu pamai kasa in na. Hiche jeh chun jingkah le CID report kajah toh kimat in, jingkah le sangom hung thah ding ti kana jai. Hiche jeh chun, Pari ahin, Lhingboi nahin, anaote ho nahiuvin, achate ho nahiuvin, lhingkei a nahung diu. Hiche teng le chu kei insung ngel ngel a phatthei kaboh ding nahiuve ti chu, kaphattheibohna ka-ih nahipoi. Pamai kasa ahi chu. Hijeh chun insahte kiphonna, inlhangten aphatchompi ti nei kha jo hi ti. Insahte kiphonna chu insahten nei hen lang, inlhangte kiphonna chu, phatchomna chu inlhangten nei jo le ti chu kadeisah e. Hiche jeh chun tute ho, gelkhel hih beh uvin e ti chu nan request nau chu ka accept joh le kangaikhoh joh, nei lahpeh uvin e ti chu kahung taona hin tin, keima phat kachan sen le seikhel seival kanei kha le kingaidam u hitiuvin, seival jong tamtah um nante. Achaina dinga kaseinom chu, jani nikhon jong Paseijang hi kana hol man poi. Tuni nilhah le, janhi hi lenkhom kichai hitan, tuni nilhah le, houbung te hon jong microphone hi nana lahdoh lou ding u. Hall ho jong hi janlang le iphet diu, ani achai janlang le youth club te hi phet ding u. Touna ho jong jan lang le i thah bep ding. Tuni lha le hin, Pajang, pon hona kanei ding hi, lithehna kanei ding hi, amai, apute toh, Pu Lamkhothang a pat na, kapa hin, kei kahin, kakimat nau le, Thinkhothang, Thinkholun, kata, akhat chu, Jangkho, angailutna thusim, tou muna sei ding. Apo jang ni suhlhah lou ding, kaja. Nia na. Naja na mo. Nilhah le pon kape ding amai. Achi jeh chun, angainom jousen jong nahung ngai thei u ahi ti chu. Insung mite kahi tipna kit toh kilhona, Pajang kahung lha, kan lhamonna hin tin, insung miten jong tohna gel pou tu mihing kiti, i pachatna hile, tamsot theina, khangtou thei, pha thei, ching thei ahi ti pa hi seidoh nom in tin, tohna tabang jong le. Adih chan a kasei hi, hiche program chu um ding ahi ti chu. Avel a kahin phondoh kit in ti kakipah e. Pate, pute, ahen laman, asei ding, sa ding tamtah aumin, hijongle, hiche va hin. Kiphalam pumpum in, insung mite phat nei jeh chun phat kahin thum ahi. Amasapen in, atohkhompi ho, Pu Thinkhothang atohkhompi ho, CSO ho, lam chom chom a angailu a hung kalsong ho, kileikhomna le ban hihen la mimal tin jong chun nabonchauvin kajana le kangailutna chibai kahin peuve. Kasei nom hi thil dang ahipon, thil chom chom thum ham khat kasei nom e. Amasa a kot honna ding ahin, tunia Pu Thinkhothang hi insung khat kahi bang uvin, kei line hi Pathen vahchoi lasa, Pathen thu lampang ahi jeh chun, ama line toh hin kibang lou hel ahi hin. Ipi renga tua iti kimanchah ham jong athi ni geiya hi kahet lou ahi. Tu chunga thi a deputy CNC tu la kahet pan ahin areng jong. Kakimu jap jap, kakihou jap jap, kakivop jap jap hon vanga ipi reng ham chang kana het lou ahin. Hichan geiya chu mol kahi in. Hijongle sopi hina a chu kakihou matna teitei hon ding ana um jeh a, aman eingailu in, eikhoto in, keini hin kibahna khat jong kanei lhon in. Hiche jeh jong hin kakingailu dehset lhon in. Hia chu, nam thu politics thil a hi imacha kivopna le kihettona jong kana nei lhon lou ahin. Tu athi chunga bou hi ahina ho hi kahin he chen thim thim pan ahi. Hichu thu makai a kasei nom ahin, khatna a insung miten akosa nikho ahi jeh chun, insung mite ho kom mama a kasei nom pen chu, ama Pathen lasa ahi jeh a, Pathen natong ahi jeh a tin gel hih. Christian khat hina dol le humanitarian ground mong mong a jong ahuilhung pen ding khat insung mite koma kasei nom chu, ipi ham tia le, pon a lheh utin, lai na lheh jong leu hen, Pakai in phulah chu kakin ahi ati ahi chun, phulah na lah lah a, agimnei pen a kahet chu, eibolsete chu adinga taopi hi ahi. Christian hiuvin, Pathen chate hiuvin, hiche hi hah lheh jong le, tin le ha thu a, latrine a tao loi jong, bathroom a tao loi, bedroom a tao loi nante, idan cheh uva thu le la jong imacha sei sei dau te. Pathen koma lhun utin taopi leu hen, ijakai chamkim soh tante ti chu insung mite koma kasei nom hi hen lang, lhasam pen tah hi jong le, insung mite chunga kakipana hi tuchan geiyin toukhom inkhom a jong thuse lase aumpon, mo thit that in hinkho imang uvin, hiche jong hi Pathen lunghei ding katahsan in. Hichun ka insung mite tuni a ivui lem u Pu Thinkhothang insung mite ngol thit that a hinkho iman u hi mi vangpha ihiuve ti jong kasei doh nom in ahi. Aban teng le custom iti ho, mi pao hi jong le, pupa chondan ho hi ngailut, kingailutna ho pole dinga kisem ahi. Kingailutna ho, kihetthem tona ho aumlou ding le, apu ding umlou ahitan, hichu panna bei soh ji ahi. Hiche hi insung tin le khotin le nam sunga dinga custom hi kingailutna, kihetthemtona, kikotona ho pu dinga kisem ahi. Hiche ho chu inei lou teng ule custom chu apoh ding aum talou jeh a panna bei ahi ti kaseidoh nom in ahi. Aban teng le, Kuki nam sung pumpi a dinga kasei nom khat aumin, hichu ipi ham tile, chihna, pilna, thepna kiti hi mi tamtah in ihet khen lou tabang uvin aumin ahi. Chihna kiti hi achom jep in, pilna kiti hi achom jep kit in, thepna kiti jong hi achom jep kit in. Mi tamtah in jalhang a ihet dan uva hi, lekha them phat phat hi mipil a ihet u ahi. Mipil phat phat hi miching dan a igel u ahi. Hitabanga chu min degree sang tah tah ahin nei teng le hin, igam sung, inam sung uva dinga lamkai dinga imo vet lel jing u tabang khat hi aumin. Thepna nei jongle pilna toh anei tha ngai in, thepna le pilna nei jongle chihna toh anei tha ngai in. Hicheng thum nei hi inam sung uva hi um behseh nailou tabang ahiuve kati nom in ahi. Amal mal a nei chu um nai. Hicheng thum phatecha nei kop lamkai hi ilhasam uve ti kasei nom in. Tunin ka upa hi achamkim e katina ahipon, adang dang vang kasei ngam pon. Chihna kiti vang hi Pathen in ape e ti hi ken kahen. Ajeh chu ama hi kamudohna chu ipi ham tile, Pathen thu adu dan le, lenkhom langui, vangam ngaila ho kisah jong hi atui atui mi chu ama hi. Pathen thu le la atui mi ahin. Ajeh hi love song ahivanga Jessami Road asah khu ingai a le, kum hi ala kisah tah banga kei jong kangai nom ahi. Ala sah hi, alunglai gil a kona sah. Hitabang hin dan khat khu anei. Ama hi, athem e, apil e, afel e jong kati deh poi, ken kamudoh hi. Pakai a kona chihna khat, lungnengna khat, jaido jouna khat nei mihing ahin. Aham tam poi, ahe hon ahet lou hin, ahelou hon ahet lou mai thei u. Mi kam tam ahipoi, mi lungneng ahin, ngaito a second thought, third thought nei mi ahi. Achonphai chonse vang katina ahipoi. Ami hina hitabang chu anei in, miching ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Ipi jongle, inam sung uva hi, lekha them le, mipil le, miching kiti hi. Athah i, alekhen dan ihet uva, i society sung uva hi, lamkai pha, maban teng le, ikilhendoh toutou na ding uva hi, Pathen hi ngaitao jing u le. Hichu phapen ahi ti kaseidoh nom ahi. Achaina pen a dingin, ama kahung kihabappi na pen chu hile, Pathen thu a, gospel a hung lut e. Pathen thuseina program ijat ham khat, houbung ijat ham khat a kikhom in kache khom lhon in, athusei jong kangai in, kei thusei jong ngai in, Pathen thu a chomkhat khucheng in kahung kilai khom lhon in, tahsa thil a adang a vang chun, imacha kihetmatna jong kanei lhon poi. Hichea kamudoh chu, ama hi sakho mi ahi ti hi toh, keima giltah a kamudoh dan khat. Sakho mi mong mong. Sakho mi kiti hi ipi ham tile, ihetsoh kei diuvin ahilchetna bol da tange. Sakho mi tah ahi ti hi achaina kasei nom ahi. Hichan chu hitante, kakipah e. Vote of thanks chu sei ding Pu Jampao hin tin, program a khat kahin jenom khat aum e. Insung mi kahet dan khat kana gon to peh u ahi in, hijongle vote of thanks akichai phat le hin, insunga dinga lhamonna taokhomna khat hi neipi diu hin kadeisah na. Hiche chu kichai ti taokhomna inei u le, ajona chu Pa Jampao in asem tho ding ahi na. Hijongle tuhin, Pa Jampao chu ana kou u hite. Kapu phat hijongle ama phat hile kichai ding tah jeh a chu, kabol ban, anjo a kasei uva themkhat nang jeh chu hin bol chai inge katin, adang dang kasei masangin, anjo a min kakou a umlou ho sese, vannei chan hin sei kit inge katin, kahe a umlou mong mong mai jongle, a in a veng kinaipi um kha uva jongle lungset tah a hung dindoh jing diuvin, tepna kahin nei in, amasapen a, Keno, Bah Khailanga konin, Pu German, ama umlou le, ala thei ding dol khat aum a le, nehung lahpeh leu chu. Pu German um talou ahile, Pu Hethong KNF Samuel, ama hi, Pa Mailai hung lahpeh le, kipa um inte. Ama imang kah uvin, Pu Seipu, UTLA. Pu Hethong. Bana Pu Seipu um talou ahile, Pu Thangpi, KNLF. Umlou ahile, Pu Thongsei Zogam. Lim kap mo te. Lim kap mo te. Abana Pu Thanpui, HNA. Thanpui. Thanpui. Umlou ahile, Pu Lekhulun, KNA. Ala thei khat in hung lahpeh leu chun phante. Abana Pu Peter, KNA. Pu John Paukam. Pu Lunsei. Bana Pa Khel. Umlou le Pu Thonglal. Pu Lelen Khukon. Pu Janglal Finance. Pu SP Zo. Pu Thangminlal. Pu Thangtinlal. Lim kap mo te le. Pu Boipu. Pu Haopu. Abana Pu Khaikam KLA. Kalang ve vale, lim kap mo te. Chan chu nam langa hung kit in tin, abana loi a pai ho, gangthim a hin sim katin ajeh chu, phat ahung kino tah jeh in, amasapen a dingin Pu Mangkhogen Gothol, Pu Thangminlen Khongsai, Pu JK Haokip, Pu Kamlalngai, Pu Khaikho, Pu Songpao, Pu Seikholen, Pu Tongthang, Pu Tongthang hung hin ho. Pu Lunkholal, KKL Thangting Block. Pu Paulun Champhai. Lim kap, lim kap. KSO General Headquarter. KSO Churachandpur. Kuki Inpi Manipur. Abana Pu Lelal, son of Khaipao. Ama hi umlou le lungset tah in kapa Sunmang in hung lahpeh le phante. Pa Khaipao chapa chu hung chu. Pha kau kit le chu. Pu Lelal, son of Khaipao. Yeah, lang ve vo lim kap mo te. One, two. Pa Hentinlal, Pa Iron Seikhulen, Pa Iron Thangboi, abana Pa Letkhogin Moreh, ama hi Pa Seiboi in hung lahpeh le phante. Abana Pa Sunboi USB. Pu Letzamang. Abana Pi Tinnei, wife of Thongsei. Lim kikap. One, two. Hichan chu inneiten kipa thilpeh kana bolnau hintin, kipa thilpeh kabol toh kilhonin, kani siu hi ahung sao thimin, pute dol, pite dol la kipe jong aumin, loi le pai hina kipe jong aumin, CSO mina kipe jong aumin, hijongle achom chom a kana jih khen talou jeh hin tin kana jih pol den anei le, hetkhel, pute hina pe ding jong aloi le pai lah a jao jong um ding, pite hina a kipe aloi le pai lah a jao jong ahilou le, KNA lou beh, KNA lah a jao jong um maithei hin, keiho mi kana ha het lou jeh chun, kana hetthem lou jeh chun, kabol khel, katoh khel nauva, lungset tah a, eina hetthem dingin eina ngaidam diuvin kahung tauvin, achaina kei dingin, tunia, Israel insung ngailu mong mong a hung ho, jou le vote of thanks a kapu jong sei nan tin, hijongle, nei ngailutna ho hi kidang kasa in, tunia nei ngailut tabang bang uva, nei ngailut tabang bang uva hi, jing nikho, thai nikho, khovei khangvei chana idam sunga, nei ngailut jing uva, i umna cheh uva jong Pathen henga taona a keiho insung dinga nei hin geldoh jing diuvin, achaina dingin temna kanei in, kabolna, kaseina a, kasei khel, kabol khel um a le lungset a nei ngaidam uva, kasei kha khat le ni ho, insunga ding le tunia hung kikhom mipi ho jouse a dingin, Pathen in phatthei boh peh tauhen, chan chu tante kipah e. Nikho sangin ei dalha nauva, insung miten kosa kabol nauva, nei na jal hung ho jouse. Insunga mipu hina le mipa hina in, Nabonchauvin chibai kahin kon uvin ahi. Kei hi Thingkhothang toh neocha khat kahin sei nom ahi. Thingkhothang tah le keiho insung khat kahiuvin, akikhen la hi kapu uva kikhen kahi tauvin ahi. Insung a hin mipa kalhahsam diuvin, ijakai a, ijakai a mipa hin, mipu hin anei mang uvin, tuni chan gei jong kachepi jingin ahi. Individual thu neocha kahin sei inge, kei na ngai mai hite. Matthew hi 92 kum a Naga gal masang jep a kahung lhun. Loi le gol kanei pon, Khotolong a khun, Hoipu Leksei ana chengin, loi le gol nei tah kahung le, nalou helin jan khat kana hung thi. Jurung barung kasun, kakop ni thei lou kan. Abanin, kanu lampa Holngam be, Saikul Bele a pen in ahungin, ama toh kakivop kit in, kikhen lou helin kaman le, Corona laitah chun ahung thi kit in, eidalha kit in, jurung barung na kasu ahi. Aban kit in, kiloipi kiti hi, ikilunghetpi u kiloi thei lou ahi. Aban kit in kalunglenna thu kahin sei thu ahi. Kachapa tahpen Pa Thangkhopa veng hi la. Kalunglen mama ahi, tuchan gei a jong lunglen phalou lai ahi. Tuhin, hiche insunga kachapa Thingkhothang eidalha kit in, Khepi ni, khepi masang ni chun kasutheng pon. Jan a pen a hi katha hung lusang ahin. Milai jong kalungthim jong kalha thei pon. Ama koma hi, kaloi teni toh kakivop banga hi, kachop lut jeh a, ka-eupi jeh a, kakihon a, kachop kapachat hon a. TV kavet khom hon a, MLG kahin. Tuhin kikhen tau le. Hiche insung Niangsi. Niangsi hung khom ngai ta. Mi jat kikhop le um tari ning katahsan pon ahi. Kangaito le, phamo kasa in, hijongle, Pathen mapuina chu aban ban a ichalha mai diu hinte. Tunia, katute, kachate ho, kahung kihou khom uva, kosa hang dang kahin bol uva, tu le chate ho, insung mi ho jouse jong, apu hina in achunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chukit tah kahin chun, kosa hang dang kabolna uva hin, tohgon imacha hoitah kit in hijongle, tunia ithao gen neocha khat hi, en me hon dingin, tu le tucha ho, amaho lamkaina in khosung minu jil le vei a, mipa ho ahung kikhom uvin, thanom tah in kipah tah in, mi 30 val in, en me eihonpi uvin, amaho chunga hin jong, tunin, insung mi ho jouse toh kihel in kipa thu kahin sei ahi. Chuchun kei in tuni hin, bu le me hon ding, jan a jong kiboi, khepi a jong kiboi hita jin, mi jong kisei ngam behseh talou ahi. Hijongle, khosung minu ho, chule kei in kanga lam le langa hoi langa hung ho jouse hi, ichom lut uvin, ibol ival lou mi bol uvin ahile, bu le me hin hon, nute ho jouse chunga jong, kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin, ikikhen diu ahitan. U le nao hung ho jouse hin, ihang uva hung kilui doh ding bu le me hi, vahset set in inei u ahi. Kam hei lou hel a kile lou hilou ahi. Ivahset set a inei uva, kipah tah in inei mai kile lou hi. Kahin deisah in, kei jong kahin tem ahiuve. Anjo khat le, kane poi, kasa poi ti ho gel lou hel a, bongsa na ngol tah le tunin vang ne. Changpa mi ngol nahi jongle tunin ne. Akam ngol nahi jongle tunin ne vahset in. Thingkhothang ngailutna jal in, ama mel gel dohna jal in, hiti banga Thingkhothang jal a ikikhopna diu hi um talou ding ahi a chu. Ngailut tah a, hitia hi umkhom diuvin kahin dei in. En ne diu le hen, eima mai a, eima mai kile ding tah diu hin. Tunin, ahung kikhom ho jouse, en ne diu le kipah tah in eima kile ding ahiuvin, ngailutna, vailhahna chibai nabon uvin kahin bol in ahi. Isei khau Pathen phatthei boh pi tahen. Phat chaina. Ahitan, insunga dingin taona mangkhom u hitin, chuteng le anukhah pen a chun Pa Jampu in ahin jo ding ahin, tuni program loupi tah iman u hi ahoijin apha in akilomin, houlimna tampi ina ngailha tauvin. Tunin i u in athi dan ho thusim ahin sei a, ahi a le hin. Tunin ngaitona tampi umin, chang khat chang ni kaga sei be nomin. Thathang hi adihtah sei dinga hi, achena lampi hi, ache khel hi dam tin kagel ji. Ama hi Pathen thusei them mi, lasa them mi ahin na. Phat chomkhat na chun MPC kiti Matiyang Phuljang Chikhu ti hi CRC kana kiloikhom nauva hin ama hi chairman in kana koi uvin. Chuteng le Pathen thusei them tah ahin, lasa them tah ahin, la jong kana sauvin, hiti chun kana kiloikhom uvin. Pastor kimkhat in jong aphah lou ahi, jilna sangtah neilou vang a chun Pathen thusei thei tah ana hi. Ahin phat chomkhat jouva ama thingnoi mi ahung pan kana he. Jan khang ahin ajinu Helhing toh ka in a hung jan lut hon in. Koi thingnoi min tha dinga agot ham vang chu kahepon na. Kei hilang chu knowledge kanei poi. Jol guthol taona mol a katao te ati. Jan ahung hi jeh chun ahung dan chu kavet na le, ka potdoh son hon ding chu boi khat ham kati. In a aluchang katuh taona kamanpi. Jingkah matah in katunu Helhing toh potdoh hon jeh a pat a chu thingnoi mi ahung pan chu kahe ve na. Hahsatna toh laitah jong Pathen kou ngam mi ahi ti chu kaseidoh nom in. Hijongle tampi tah um in, hijongle hiche hi seina ding phat chu phat khat teng ahung um nan tin, Thathang hi ahinla kasei ma bangin. Phat chomkhat sunga Pathen thu ana kimanchah le, alasah ho chu kangaito a le tuni hin Reverend Pastor kimkhat in jong aphah louna chang um e ti chu ahin, hijeh chun ken jong taona kamanpi a kakikhen jouva pat na hin, ama kale jah kit na hin, adinmun pa chu achang e ti chu kaga seidoh in tin. Tun vaihoi jong chomcha khat ina ngah jep na, nangho nakinou le keiho jong kalungling lauvin na. Hijeh chun phat nun chaina hitah jing jeh chun, taona mangkhom ding ihiuvin, Bible khat hin simdoh inge kati. Tuni hi maicham kin thempu khat kana koi lou jeh uva chun, themcha khat kahung kithah hou kit uvin Bible khat hin sim katin. Rom bung 8 chang 12. Hijeh chun sopite, eiho bat inei uve. Amavang tahsa lama chonna dinga neiya ihipouve. Ajeh chu, nangho tahsa lam dana nachon ule, iti jongle nathi tei dingu ahi. Lhagaova tahsa natoh chengse chu natha vang ule nahin dingu ahi. Athuneipan ibonchauva ding phatthei eiboh peh tauhen. Tuni hin, pholahna dinga bat inei u ahipoi eiho hi. Insung mite in, mi toh kakidouna dinga bat inei u ahipoi. Eihon, Christa jal a bat inei dingu chu, igalteu eithatte dinga thilpha ibol diu chu bat inei uve. Na, tunia eisumang kigote dinga chu thilpha ibol diu pa hi, bat lentah inei uve ti hi tunin, ka insung mite koma kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun, leiset gam ikholjin nau hi athupi lou dan a ithi le kichai hi angai chu. Kiletsahpi thei jong ahipoi hijeh chun tuni hin Bible a imu bang uva bat lentah inei u chu, ichung uva thilse bolte le eibolse teu chunga thilpha ibol diu pa hi, alen a pat a aneo chan gei in bat inei e ta tuna ikilah diu ahi ti hi kaphondoh hin tin, athuneipan ibonchauva ding phatthei eiboh peh u hen lang, tuni in insunga hitobang vangsetna, kitha kimat ahilou le hitobanga thil gimnei lhun kit louna dingin, angailua hung chengse in, kamchang chakhat hijongle taona manpeh utin, jona chu Pa Jangpu in, in sem le na. Hichu hin tun ibonchauvin ikilah thei dan in taona namanpeh ute. Pakai, tuni program na lungsetna lhalim noiya kitup tah a nei lutsah u toh kilhon a, na anga kipa thusei le na min thangvah puma panpina ka thum lou Pakai nei sanpeh uva. Boi lam lou hela kitup kei cha program ho ka chai thei ta jeh in ka kipah uvin na koma kipa thusei le min theng ka thangvah uve. Ka kimatchah nau sung sese a, ka khelh nau, ka lhinlel nau, ka themmo nau aum kha le, lungsetna nei ngaidam diuvin na koma ngaidam ka thum u ahi. Na lungdei banga ka seidoh ho jouse u nangin phatthei nei bohpi diuvin na koma ka tao kit u ahi. Tahsan jong ding kahi tauvin, aneh adon ho jouse a dinga Pakai, oi, vana, thisan a, tha le jung a, thahatna pang thei dinga phatthei nei bohpi diuvin, jona nei peh u na ama kipa thusei ka bonchauva thakhat a eihuhhing pau na chapa Jesu Christa min theng tah a pat a na koma ka tao u ahi. Amen. Chungto nisa hen lang, chungthum go chin jong le, Video kan kap ve. Chungleng va bang cha a, leng thei, leng ti ma. Bul de bul na. Me lang ko beto. Me be lang ko be lang. Me bui pi bo. Hey, okay. Tuni ka lhung jou poi. Jam kho ka vah jou poi. Kap lut vang. Nang ngai nan gen leng thei, sim u leng bang. Karo bang ani ta se. Iti le ne pan du. Nagaland gam jon, Jesu mi ron, in jui jui leng. Hung hung jou na ka tin, na chen na gam lungtup pai lou. Eh, nang cha. Ke ne wo, ne wo. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, na ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khum khum. Ni kila nung na. Mitmu pha lou, gol de gol na. Pan mai he ni ka bol mai ni, oh, chong. Avia ve la na. Avia ve la na. Ni su boi sa na. Hung hung jou na ka tin, na chen na gam lungtup pai lou. Pha khap kini na. Ka loi te che ka na. Pha loi. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam. tam jongle, monna kanei thei poi. Nangma na um le, lungset a khum poi e. Nagaland gamjon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou lang katin, lhasetna gam nungtoh hoi lou. Hanin ta. Hi. Tuni kalhung jou poi, jam khu kavah jou poi, hung he mo gol le. Nang ngaina gen leng thei, sim u leng bang kama. Lou bol dei luna, Nagaland gamjon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou lang katin, lhasetna gam nungtoh hoi lou. Oi! Nasei masei ka la. Ding khat ya ka. Mi ijat hin tam hen, gol le pai tam jongle, monna kanei thei poi. Nangma lou le, ngengsi a khung khung e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katin, lhasetna gam nungtoh hoi lou. Mi ijat in tam hen, gol le pai tam jongle, monna kanei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khung khung e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katin, lhasetna gam nungtoh hoi lou. Tin, lhasetna gam nungtoh hoi lou. Tuni kalhung jou poi, jan khu kavah jou poi, nei hung lhemu gol dei. Nang ngainan gen leng thei, sim u leng bang kama. Mitmu phah lou gol gamjon, Jesu mi lon, hin jui jui leng. Hung lhung jou nang katem, nachenna gam lungtup hoinu. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jongle, muna kanei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khong khong e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu mi lon, hin jui jui leng. Hung lhung jou nang katem, nachenna gam lungtup hoinu. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jongle, muna kanei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khong khong e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu mi lon, hin jui jui leng. Hung lhung jou nang katem, nachenna gam lungtup hoinu.